Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when
ada mobil lewat. Kayaknya lampu jalan itu ini lebih terang. Nah, kalau gitu syukurlah kalau terang. Kalau gelap, aduh, ragu ya. Ragu, kalau nggak ada kendaraan lagi yang lewat, mau bersihin rambutan jalan ini, kalau nggak ada lampu sama sekali. Bahaya juga, kalau